Olá, telespetadores, benvindu novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Austrália prolonga prosesu pagamentu ba asaun kona-ba Phillips no Shell to'o loron 5 fulan Abríl, no mós Vatikanu kondekora Padre timoroan na'in-rua ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Estadu Timor-Leste sei multa dolar amerikanu 7000 kada loron, bainhira la halo pagamentu ba kompañia ConocoPhillips to'o fulan Abríl tinan ne'e. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe, hafoin partisipa lansamentu dezenvolvimentu Compact Team iha Timor-Leste iha salaun CNE Caicoli. Araun Noe hateten, prosesu pagamentu ba kompañia ConocoPhillips tenke realiza ona molok fulan Marsu ne'e remata, bainhira Timor-Leste seidauk halo pagamentu to'o fulan Abríl mak Timor-Leste sei kona multa hodi selu kada loron dolar amerikanu 7000. Aleinde multa, bele mós hatún kredibilidade no dignidade Timor nian nu'udar Estadu. Tanba ne'e, Prezidente Parlamentu ne'e husu ba governu atu prosesa lalais pagamentu, nune'e bele halo ona transferénsia antes tama ba fulan Abríl. Pagamentu ba agora iha governu nia liman ne'e, kona-ba lei LAP, tribunál deklara tiha ona la'ós inkonstitusionál iha dia 8 de março liubá. I governu agora prosesu hela daudaun. I ami hein katak molok fim do mês ida-ne'e tenke selu ona. Se la selu, maka ita komesa 1 de abril hodi ba oin, ita komesa kona ona selu multa. Agora é por volta de 7000 e tal por mês, por dia. Tanba osan boot. Agora se nune'e, ha'u husu ba governu, i rona informasaun husi Ministériu Finansas katak asina tiha ona akordu entre Timor Gap ho Banku Sentrál para halo transferénsia. I ha'u hein katak molok to'o fim do mês tenke halo pagamentu ona para ita labele kona fali multa loroloron ba atrazu ne'ebé iha, tanba ita ninia atraza iha administrasaun. I ne'e tama impaktu ba osan Estadu nian. Entaun, ne'e, ha'u sujere governu prosesu o mais rápido possível para kumpre kontratu ne'ebé ita estabelese tiha ona ho kompañia rua ne'ebé ka atu sosa, liuliu kona-ba ConocoPhillips nian. Asina husi reprezentante espesiál oitavu governu, Kay Rala Xanana Gusmão. Iha fulan Fevereiru ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta ona Ministériu Finansas atu prosesa ona pagamentu ba kompañia ConocoPhillips ho Shell, maibé to'o agora seidauk realiza pagamentu refere. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Austrália prolonga prosesu pagamentu ba asaun ConocoPhillips no Shell to'o loron 5 fulan Abríl, maibé Timor-Leste livre husi multa. Daudaun ne'e Austrália prolonga tan tempu Timor-Leste hodi halo pagamentu ba asaun ConocoPhillips no Shell to'o loron 5 fulan Abríl tinan ne'e. Maske Austrália fó tan tempu fulan ida, maibé Timor-Leste la kona nafatin sansaun multa. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Dare, wainhira partisipa iha retiru ba funsionáriu Parlamentu loron 29 fulan Marsu ne'e. I resposta husi Austrália nian mai, sira hatete katak sira husu adia to'o dia 27 de março. Quer dizer, atrazu ne'e ne'e la'ós husi parte ita, mas husi parte Austrália nian. Tanba sira sei ajusta sira-nia lejizlasaun balu buat sira-ne'e hotu. Agora, to'o dia 27, horibainrua, Austrália husu fali mai atu adia to'o dia 5 de abril. I husi parte ita-nian konkorda, tanba sira ne'e buat rua ne'e tenke aserta malu. I ho justifikasaun katak ita la sei kona multa atau selu indemnizasaun ba atrazu ne'e, tanba ida-ne'e la'ós parte husi ita-nian, mas parte husi sira maka atraza. Tanba ne'e maka la iha impaktu ida kona-ba atu selu fee kuandu sei atraza tama ba dia 1 de abril. Tuir akordu katak tama dia 1 abril se ita la selu, ita kona ona fee. Mas komu atrazu ne'e la'ós husi ita, tanba osan prontu tiha ona iha Banku Sentrál, falta de'it agora atu sira dehan oke, i osan transfere ona. Agora, husi parte sira-nian mak seidauk kompleta, tanba ne'e maka sira mak responsabiliza, ita la kona problema ida. Antes ne'e, Governu Timor-Leste ho kompañia ConocoPhillips no Shell halo akordu ona transferénsia pagamentu to'o loron 31 fulan Marsu tinan 2019. Maibé foin lalais ne'e, Austrália deside prolonga tan tempu to'o loron 5 fulan Abríl tinan ne'e, ho razaun Austrália sei ajusta lejizlasaun balun. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Vatikanu kondekora tan padre timoroan na'in-rua ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Medalla kondekorasaun ne'e entrega liuhusi reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marco Escrich, akompaña husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha tersa loron 26 fulan Marsu ne'e, Vatikanu kondekora tan padre timoroan na'in-rua ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice ba Padre Francisco Tavares no Padre José Alves Martins, SJ. Kondekorasaun ba Padre Francisco Tavares hala'o iha Semináriu Menór Balide, no Padre José Alves Martins, SJ, hala'o iha Salaun Jezuíta Taibesi, ne'ebé hala'o husi Monseñór Marco Escrich, akompaña husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, apresia tebes tanba Vatikanu rekoñese ona dedikasaun misionáriu timoroan sira-nian. Líder másimu Dioseze Dili ne'e mós agradese ba Padre Francisco Tavares, ne'ebé dedika an ona hodi serví Santa Kreda Katólika iha Timor-Leste durante tinan 40. Medalla ida-ne'e hanaran medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Katak hatudu amu-lulik hirak-ne'e ka relijiozu ka hirak-ne'e, misionáriu hirak-ne'e, iha sira-nia knaar nu'udar amu-lulik ninian, sira hatudu duni sira-nia domin, sira-nia fidelidade ba iha Uma-Kreda. Jadi, hanesan ohin ita rona iha diskursu Monseñór Marco ninian, hatudu kona-ba komuñaun ne'ebé sira rasik sira-nia vida hakarak fó. Ohin ita rona mós Padre Tavares fó ninia testemuñu kona-ba ninia vida, istória dezde uluk, mai to'o iha momentu ida-ne'e, nu'udar amu-lulik, iha susar, iha ksolok nia laran, ne'e nafatin fiél ba ninia vokasaun, nu'udar amu-lulik nian, fó testemuñu nafatin kona-ba ninia identidade amu-lulik ninian iha momentu hotu-hotu, to'o iha momentu ida-ne'e. Ida-ne'e mak hatudu tebes katak ninia domin pro ecclesia. I nune'e mós pro pontifice, katak la sees, nia hanorin ninia orientasaun hotu, la sees, la haketak an husi Amu Papa. Amu Papa mak amu-lulik ida ne'ebé nafatin buka atu promove komuñaun hahú husi igreja lokál to'o igreja universál. Tanba nia fidelidade, testemuñu ba nia vida saserdósiu nian mak ohin ita hotu mai iha ne'e. Agradese tebes ba família, ne'ebé família mai hamutuk ho Padre Tavares, atu ita haksolok hamutuk iha momentu ida-ne'e. Karik medalla ne'e, haree ita medalla ne'e, ita dehan medalla ne'e mós karik hanesan medalla baibain ida. Maibé haree ba servisu, haree ba ema ne'ebé fó medalla ida-ne'e, Amu Papa, ida-ne'e lori Uma-Kreda mundu reklama naran hodi rekoñese ba iha knaar tomak ne'ebé amu halo durante knaar amu-lulik ninian 48, ne'e. Reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marco Escrich hateten, aktu rekoñesimentu ne'e nu'udar dahuluk fó misionáriu timoroan sira, no sai hanesan sinál laran-luak no domin husi Amu Papa Francisco ba Igreja sarani no nasaun Timor-Leste. É a primeira vez que na história de Timor-Leste esta condecoração pontifícia, que é muito importante, foi dada a pessoas de Timor-Leste. É um sinal da benevolência, do amor, da comunhão do Santo Padre, Papa Francisco, para a Igreja de Timor-Leste, não apenas para a Igreja, mas também para todo o povo, toda a querida nação de Timor-Leste. Nune'e mós kondekoradu Padre Francisco Tavares sente kontente tebes ho jestu Amu Papa Francisco nian, ne'ebé hanorin amu bispu sira hotu, liuliu padre no madre iha Timor-Leste, liuhusi aktu rekoñesimentu ne'e ba sakrifísiu no dedikasaun misionáriu timoroan sira-nian durante tinan barak hodi serví Uma-Kreda Katólika. Ha'u kontente tebes ho jestu Amu Papa Francisco ne'ebé hanoin bispu sira hotu, liuliu iha Konferénsia Episkopál iha Timor-Leste ne'e. Hanoin amu-lulik sira hotu, hanoin madre sira, tanba ita sira madre ne'e, madre Marquiora, italiana, ne'ebé uluk ha'u-nia soe Covalima, nia sa'e kuda, ami bá haree sarani sira iha Fala Tunulik, avokadu kondisaun kavalus, ne'ebá. Ya, tanba nia atu monu la monu, nia atu monu ba tahu, ida ba simu netik nian. Entretantu, iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e, Vatikanu mós kondekora ona padre no madre timoroan na'in-tolu ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Hanesan Padre Elísio Locatelli SDB, Madre Maria Chioda FDCC no Padre Francisco Barreto. Ho kondekorasaun medalla Pro Ecclesia et Pontifice ba relijiozu no relijioza sira-ne'e hanesan jestu Vatikanu nian hodi rekoñese padre no madre sira-nia dedikasaun no sakrifísiu misionáriu sira-nian hodi serví Santa Kreda Katólika iha mundu. Partisipa iha serimónia kondekorasaun ne'e mai husi seminarista sira, inklui família. Maia Gusmão, Batli Sarmento, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, iha tempu badak, oitavu governu ne'ebé mai husi koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, sei halo reuniaun alargada ida, hodi halo avaliasaun servisu ba membru governu antes oitavu governu kompleta tinan ida. Razaun AMP halo reuniaun hodi avalia servisu membru governu sira iha governasaun AMP ne'e, deteta frakeza no susesu ne'ebé durante membru oitavu governu halo ona, nune'e bele hadi'a di'ak liután servisu oitavu governu iha futuru mai. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa lansamentu dezenvolvimentu Compact Team iha Timor-Leste iha salaun CNE Caicoli. Partidu hotu-hotu sá tan koligasaun ida. Kuandu moris hamutuk ita tenke iha avaliasaun, ne'e? Tenke avaliasaun para ita deteta frakeza iha ne'ebé, susesu iha ne'ebé, nune'e para ita bele hodi la'o, ne'e? Se ita la halo avaliasaun, ya ita susar deteta, bazeia de'it ba komentárius. Ida rua komentáriu iha média sosiál, iha Facebook, iha jornais, iha saida hotu, bele kria fali polémika. Tanba ne'e ha'u-nia avaliasaun, em geral, liuhusi reuniaun alargada, konferénsia, atau bele bolu mini kongresu, ne'e buat normál, ne'e? Partidu hotu-hotu bele opta i koligasaun ida bele halo. Agora, bainhira, ida-ne'e depende ba estrutura partidu sira mak sei deside. Mas ba ha'u importante tebes avaliasaun ba, ya, para dezempeñu partidu nian atu nune'e bele hodi halo planu ba oin. Depende agora, bele halo mós iha nivel partidu, depois bele halo mós iha nivel AMP, hanesan ha'u dehan, nune'e para bele identifika frakezas i susesu, insusesu sira ne'ebé, para ita bele hadi'a ba oin, ne'e. Kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak posibilidade sei akontese remodelasaun iha governasaun AMP no partidu opozisaun Fretilin sei tama iha estrutura governu, Arão Noe haktuir, ne'e depende ba desizaun koletiva husi AMP, tanba AMP la'ós CNRT mesak, maibé kompostu husi partidu tolu, ne'ebé tenke iha desizaun hamutuk. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Konselleiru Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori, deklara prontu troka membru bainhira akontese remodelasaun iha oitavu governu. Kona-ba atu envolve Partidu Fretilin ho PD iha formasaun governu tuirmai, Naimori hateten depende ba líder másimu AMP Kay Rala Xanana Gusmão ho Taur Matan Ruak. Maski Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara ona katak seidauk iha planu atu halo remodelasaun ba membru oitavu governu, maibé konselleiru Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori hateten, bainhira ninia ema sira ne'ebé envolve iha governu no naran tama iha lista remodelasaun, KHUNTO prontu atu troka. Naimori hateten KHUNTO sempre fó atensaun ba ninia membru sira ne'ebé envolve iha governu. Tanba ne'e bainhira iha membru balun ne'ebé deteta servisu la tuir regras no la serví povu ho loloos, KHUNTO apoia atu halo remodelasaun hodi troka hikas ema hirak ne'e. Desizaun sei mai husi ita-nia Primeiru-Ministru, se iha duni, KHUNTO mós iha para atu bele halo rotasaun. Atu nune'e servisu ne'e bele la'o di'ak, servisu ne'e profisionál duni, ita hotu-hotu atu kontribui ba Estadu, tenke Estadu sentidu ida ne'ebé boot, interese ba ema hotu-hotu. Labele interese ba privadu ka, ou família ka, ou ne'e ida-ne'e labele. Ita tenke iha sentidu ida katak ita atu sai servidór ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e maka KHUNTO nia haree katak remodelasaun sei iha duni, KHUNTO mós sei iha ema na'in ida na'in rua para atu bele troka. Oras ne'e daudaun membru Partidu KHUNTO ne'ebé lidera ministériu sira iha oitavu governu mak hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Transporte no Komunikasaun, Ministériu Agrikultura no Peska, Vise-Ministru Obras Públikas, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, no Sekretáriu de Estadu de Terras e Propriedades. Aleinde ne'e, KHUNTO hetan kadeira lima iha Parlamentu Nasionál. Fátima Pereira, Aniceto Leite, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, polémika ba membru governu na'in-sia ne'ebé seidauk simu pose ne'e kompeténsia oitavu governu. Polémika membru governu na'in-sia ne'ebé seidauk simu pose to'o ohin loron kontinua seidauk iha solusaun serteza. Tanba husi parte órgaun ezekutivu no Prezidente Repúblika seidauk fó klarifikasaun ezata ba públiku to'o bainhira mak polémika membru governu na'in-sia ne'e termina. Entretantu, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo foin lalais ne'e iha Sentru Treinamentu Polísia Comoro aprofunda katak, to'o oras ne'e nia parte seidauk simu proposta ruma husi governu ba membru governu ne'ebé seidauk simu pose. Bom, ida-ne'e ne'e buat tuan ona ne'e. Agora ida-ne'e ne'e ha'u lakohi ko'alia, ha'u ko'alia dala barak ona. Ha'u ko'alia dala barak ona. Agora ha'u lakohi ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ne'e kompete ba iha governu, ba sira para atu bele, ita-boot sira bá husu sira para atu bele. Karik sira governu iha ona lista foun entrega ne'e? Bom, lista foun ha'u sei hatete. Se lista foun iha ona karik ida-ne'e ne'e, orsida ha'u sei hatete ne'e ba públiku tomak. Enkuantu antes ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós deklara ona katak, husi parte governu sei kontinua halo diálogu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu ko'alia kona-ba lista membru governu na'in-sia ne'ebé seidauk simu pose. Enkuantu membru sira ne'ebé seidauk simu pose mak hanesan Francisco Kalbuadi Lay, Helder Lopes, Virgílio Schmidt, Jacinto Rigoberto, Tomás Cabral, José Turkel no Amândio Benavides. Enkuantu kandidatu Kay Rala Xanana Gusmão antes ne'e rezigna an, inklui António Verdial. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Komisaun Inkéritu Parlamentár aprezenta relatóriu fiskalizasaun ba Parlamentu Nasionál kona-ba projetu 100 resin. Komisaun fó rekomendasaun 31 ba instituisaun sira ne'ebé ligadu ho objetu inkéritu. Komisaun aprezenta relatóriu iha Parlamentu Nasionál liuhusi plenária segunda loron 25 fulan ne'e. Iha aprezentasaun, deputadu Antoninho Bianco esplika, komisaun konsege identifika projetu 95 ne'ebé kontratu tuir Ajénsia Nasionál Dezenvolvimentu. Maibé, bazeia ba lista Ministériu Obras Públikas, projetu 97 mak iha kontratu, inklui projetu 33 seidauk iha verifikasaun. No projetu 15 mak implementasaun kompletu. Husi rezultadu, komisaun fó rekomendasaun 31 ba instituisaun sira ne'ebé ligadu ho objetivu inkéritu. Maluk sira, pájina dokumentu ne'e iha 60 pájinas. Rekomendasaun, iha konkluzaun 34 rekomendasoens, 34 konkluzaun, rekomendasaun iha 31 rekomendasoens. 31 rekomendasaun ne'e rekomenda ba instituisaun kompetente, inkluindu mós instituisaun ne'ebé ke nia knaar ami hala'o hela tuir rejime inkéritu parlamentár nian. I rekomenda mós ba governu ho instituisaun ne'ebé kompetente iha relasaun kona-ba orsamentu ne'ebé ke liga objetu inkéritu 143 projetu, ne'ebé ke 95 tuir ADN dehan 95 ne'e maka iha kontratu, maibé iha Obras Públikas 97, i 33 ne'ebé ke sei iha prosesu seidauk iha verifikasaun no kontratu, ou 15 projetu ne'ebé ke implementa 100%, ne'e maibé realiza tiha hotu, no hirak ne'e maka ami konsege halo inkéritu. Deputadu bankada KHUNTO, Antoninho Verdial, kongratula servisu Komisaun Inkéritu Parlamentár ne'ebé konsege konklui prosesu inkéritu ba projetu 142. Ha'u haksolok tebes ohin rona relatóriu ne'ebé hato'o husi Prezidente Komisaun Inkéritu Parlamentár. Ami ne'ebé la tama iha komisaun permanente ne'e, ami husu ita-boot sira-nia relatóriu, hakerek ho loos, moos, loloos, karik bele, husu mós desizaun ba Prezidente Parlamentu, oinsá atu rezolve situasaun, servisu hirak ne'ebé mak Komisaun Inkéritu Parlamentár halo ona, liga ba projetu hotu-hotu ne'ebé hala'o tiha ona, halo tiha ona, ka prepara atu halo hela iha ita-nia rai doben ne'e. Komisaun Inkéritu Parlamentár ne'e inisia husi deputadu bankada opozisaun Fretilin no PD, ho verifikasaun ba legalidade projetu 142. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Ema deskoñesidu ou sidadaun Xina Tang Lingshu no soe hela iha estrada públiku diresaun hudi laran bairru Pité. Tang Lingshu hanesan doutór espesialista iha Klínika Bailin Fatuhada. Komunidade bairru Pité hakfodak ho mate-isin sidadaun Xina ne'ebé ema deskoñesidu oho no soe hela iha estrada públiku diresaun hudi laran bairru Pité. Sidadaun Xina ne'e ho naran Tang Lingshu no durante ne'e servisu hanesan doutór espesialista iha Klínika Bailin Fatuhada. Maibé iha segunda-feira madrugada loron 25 fulan Marsu ne'e, mais ou menus tuku 2 madrugada, komunidade balun iha bairru Pité hetan mate-isin latan hela iha estrada ninin, no nune'e informa kedas ba polísia. Polísia Patrullamentu Munisípiu Dili to'o iha fatin akontesimentu, mais ou menus tuku 4 liu, hodi dada liña polísia ba fatin akontesimentu, no evakua mate-isin ba mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi submete ba prosesu autópsia. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé GMN hetan husi fonte informasaun husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo Munisípiu Dili, informa katak, iha domingu kalan mais ou menus tuku 10 liu, akontese ema sona malu iha Aimutin. No iha oras ne'ebé diferente, akontese mós kazu sona malu ne'ebé akontese iha área Elemloi Delta, postu administrativu Dom Aleixo, iha segunda loron 25, mais ou menus tuku 1 madrugada. To'o notísia ne'e fó sai, Komandu PNTL Dili seidauk esplika kona-ba motivu husi akontesimentu, maibé polísia kontinua buka tuir autór sira ne'ebé envolve iha kazu omisídiu no tenta omisídiu hirak ne'ebé akontese iha kalan ida nia laran ne'e. Napoleão Xavier, Joel da Costa, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste husi Batallaun Orden Públika kaptura AM ne'ebé deskonfia oho xineza Tang Lingshu iha hudi laran foin lalais ne'e. Polísia kaptura AM iha área Tunubibi, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, kinta loron 28 fulan ne'e, kuaze iha tuku 12 meiudia. Hafoin kaptura, polísia transporta kedas AM ba Kuartél Jerál PNTL, Seksaun Servisu Investigasaun Kriminál, hodi submete ba prosesu investigasaun. Klaru ke akontesimentu ne'ebé ke akontese iha dia 25 de março de 2019, ne'ebé ke rezulta sidadaun xineza ida, doutór espesialista interna ida, rezulta ita-nia sidadaun estranjeiru ida, nia doutór espesialista ida, espesialista interna nian, ne'ebé ke akontesimentu ne'e akontese iha dia 25 de março de 2019, mais ou menos iha tuku 1 madrugada atu ba tuku 2, akontesimentu ne'e akontese duni iha área hudi laran. Klaru loloos ne'e iha hotel Hong Kong nia oin. Depois de akontesimentu ida-ne'e, polísia halo servisu polísia ninian, espesialmente iha parte Servisu de Investigasaun Kriminál ninian. Ita hala'o hela prosesu no prosedimentu de investigasaun kriminál nian normál. Husi rezultadu servisu sira ne'ebé ke iha, ita konsege duni identifika ita-nia maluk balu, ita-nia kolega balu, ita-nia alin balu ne'ebé ke ita suspeita. I ita suspeita envolve iha krime omisídiu ida-ne'e. Sira-nia identidade, sira-nia hela fatin, ita iha ona informasaun relasiona ho sira-nia mandadu judisiál, ho apoiu, ho suporta no apoiu husi ita-nia parte Ministériu Públiku, no mós husi ita-nia tribunál, suspeitu sira ne'ebé ke ita identifika, sira-nia mandadu judisiál iha tiha ona ita-nia liman. Klaru ke mandadu judisiál ne'ebé ke iha ona polísia nia liman ne'e, ita sei dezenvolve hodi bele ezekuta mandadu ne'ebé ke iha ita-nia liman. Klaru ke to'o ohin loron, iha suspeitu na'in-tolu ne'ebé ke ita identifika ne'e, balu ona iha ita-nia kontrola, iha Polísia Servisu Investigasaun Kriminál nia kontrola, balu seidauk, maibé polísia hala'o hela servisu polísia nian, namana sei treinu, ha'u labele hatete nia fatin iha ne'ebé, mas klaru ke sira hala'o servisu namana sela iha terrenu, iha terrenu, ita espera katak ho servisu ne'ebé ke polísia sira hala'o iha terrenu, suspeitu sira ne'ebé ke envolve direta ou indireta iha kazu omisídiu ida-ne'e, ita bele aprezenta ba iha tribunál hodi sira bele responsabiliza ba kazu omisídiu ne'ebé ke sira komete. Mas atu hatete katak, klaru ke iha suspeitu balu ona relasiona akontesimentu omisídiu ne'e, ne'ebé ke iha ona polísia nia kontrola. Oras ne'e daudaun prosesu investigasaun kontinua la'o, no parte polísia identifika tan autór na'in-rua ne'ebé envolve iha kazu refere. Enkuantu ema deskoñesidu oho doutór espesialista ho naran Tan Ling Sue husi Xina, no soe iha estrada ibun parte Bairru Pité, iha segunda loron 25 fulan ne'e. Oras ne'e daudaun mate-isin sei iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi submete ba prosesu autópsia. Evaristo Maris, Jacinto Fuca, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, inisia atuasaun rigorozu hasoru ema ne'ebé konsumu tua iha estrada ninin. Kazu omisídiu no konfrontu ne'ebé ikus-ikus ne'e kontinua akontese iha bairru sira iha Dili laran, obriga instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, KPNTL, atu aumenta tan volume patrullamentu seguransa no operasaun ne'ebé rigorozu iha kapitál Dili. Patrulla no operasaun seguransa ne'e hala'o atu evita ema hemu tua no tuur iha estrada públiku iha tempu kalan, nune'e labele perturba ema nia movimentu transporte sira iha kapitál Dili. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo deklara asuntu ne'e iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Hahalok sira ne'ebé maka kontra orden públiku ne'e labele tolera. Tanba ne'e maka PNTL, servisu hamutuk autoridade lokál sira, ou ami-nia estrutura polisiamentu komunitária, ou nune'e mós instituisaun relevante ne'e, para depois halo kontrolu másimu. Se haree joven sira ne'ebé mak konsume alkohol iha luron, ne'ebé maka ninia vizibilidade la edukativu ne'e, PNTL foti medida. I kolega sira forsa liu Polísia Militár, mós koordena komandante Polísia Militár, Major Niki, para depois ita bele halo edukasaun mais rigorozu ba ita-nia joven sira. Tanba sira kada vez konsume alkohol la'ós iha fatin. Konsume alkohol iha luron sira ne'e, ema haruka ba uma. Mezmu ida-ne'e direitu para konsume, maibé fatin ne'e mak la nesesáriu para bele konsume, ida-ne'e ami halo, i nune'e mós sira ne'ebé maka arranju para halo asaun sira ne'ebé maka la nesesáriu para atu halo ne'e, ne'e proibidu tebetebes. Ami kompromete ba kontrola nafatin, imajina. Mosu distúrbiu ida mak akontese, maibé ne'e kauza husi alkohol, konsume alkohol. Portantu, iha mós sidadaun ida, rua, ne'ebé PNTL tenke lori mai eskuadra postu administrativu Dom Aleixo, para halo identifikasaun ba sira, para edukasaun sívika la'o nafatin. Depois iha prosesu ne'ebé sira ne'ebé maka iha ne'e, kuandu iha indikasaun ba krime, ita kanaliza ba nafatin Ministériu Públiku. Euclides Belo relata katak kazu omisídiu ne'ebé maka akontese fulan ne'e nia laran maka hanesan ema deskoñesidu oho sidadaun xineza ida iha Hudi laran. Ema sona malu iha Aimutin no konfrontasaun iha Beto, no mós bairru sira seluk iha Dili. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo, apela ba sidadaun hotu atu labele kestiona polísia nia atuasaun ba problema ruma. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo hato'o apelu ne'e relasiona ho lamentasaun diretór eskola sekundáriu 10 Dezembru ne'ebé kestiona kona-ba atuasaun membru Polísia Eskuadra Dom Aleixo nian hasoru estudante iha eskola refere foin lalais ne'e. Tuir diretór eskola katak atuasaun polísia nian iha momentu ne'e halo agresaun fízika hasoru estudante feto ida no kaptura estudante kuaze 50 resin. Entretantu, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo, rekoñese katak atuasaun ne'ebé membru polísia halo foin lalais hasoru estudante eskola 10 Dezembru ne'e loos, tanba estudante sira maka tuda hasoru polísia, bainhira polísia halo atuasaun problema ida ne'ebé akontese iha eskola oin. Pedro Belo informa asuntu ne'e iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, hafoin remata prega diviza ba nia membru sira. Kuandu, mas ha'u la fiar katak estudante hotu-hotu halo la gosta para atu tuda polísia sira. Maibé ita hatene katak iha estudante mós, dala ruma mós balun la kontente. Tanba dala ruma mós polísia mós bele bá prende sira-nia motór, buat sira-ne'e hotu. Entaun sira aproveita iha situasaun ida ke iha momentu ne'ebá, iha ema istória malu, feto la'en, feto mane istória malu. Depois polísia atende, i sira mós aproveita ida-ne'e, tuda fila fali polísia. Maibé ha'u hanoin katak normál, polísia ne'e ema kalau tuda ema nunka temi. Kuandu polísia mak baku ema ida, ohin ne'e Timor ne'e bele rahun hotu. Tanba ema hotu ko'alia kona-ba defende be direitu be ema ida ninia. Mas kuandu ema tuda rahun kareta polísia nian, tuda kanek polísia nian, ne'e ema ida la temi. Ne'ebé, ne'e konsekuénsia ne'ebé maka hanesan nu'udar ajente de seguransa nia halo daudaun ninia funsaun. Maibé iha momentu ne'ebá mós, husi parte seguransa mós kaer membru, estudante lubuk ida, ne'ebé maka halo identifikasaun ba sira. Ita hatene katak sira ne'ebé maka envolve direta, prosesu mós la'o hela. I sira ne'ebé maka hanesan la iha atu identifikasaun ba sira. I hanorin sira para labele ikus mai labele tuda tan fali polísia, ou mós tuda fali iha komunidade sira seluk ne'ebé maka la'o ba mai iha sira-nia eskola oin. Pedro Belo mós apela ba sidadaun hotu iha territóriu Timor laran tomak labele fó sala de'it ba polísia nia atuasaun iha terrenu. Maibé, tenke konsidera mós polísia nia servisu hanesan seguransa ba Estadu no povu iha nasaun ne'e. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN. Tribunál Distritál Dili liuhusi leitura akórdaun absolve eis-diretora jerál ho eis-ofisiál finansas gabinete Primeiru-Ministru iha kuartu governu, arguida Flávia de Jesus, ho arguidu Adriano Cunha ba krime abuzu de podér. Leitura akórdaun ne'ebé fó sai husi juís José Maria de Araújo iha Tribunál Distritál Dili, segunda loron 25 fulan ne'e katak, razaun tribunál absolve arguidu na'in-rua tanba la iha prova sufisiente atu kondena arguidu sira. Aleinde ne'e, tribunál mós la kondena arguidu sira ba kustu judisiáriu. Arguida no arguidu deskonfia envolve krime abuzu de podér relasiona ho reabilitasaun korredór no kaza de bañu iha gabinete Primeiru-Ministru iha kuartu governu, tanba ne'e Ministériu Públiku akuza arguida no arguidu ba krime abuzu de podér ne'ebé previstu iha artigu 2 husi Lei númeru 31/1999, kona-ba antikorrupsaun. Audiénsia julgamentu prezide husi juís koletivu Francisca Cabral, José Maria de Araújo, Maria Solana, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jacinto Babo, no arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Alcino Baris, arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Fernando Carvalho. Carmelita Isaac, Dilman Suzeti, GMN. Mari Alkatiri sei foti desizaun iha fulan Maiu kona-ba kontinua lidera Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ka lae. Alkatiri deklara asuntu ne'e iha Salaun Alfándega Palaban, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, relasiona ho mandatu nu'udar Prezidente Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé sei remata iha fulan Jullu tinan ne'e. La'ós juñu, é jullu. Jullu. I depois, husu ba Prezidente da Repúblika, husu ba Primeiru-Ministru, ikus liu mak husu mai ha'u. Se ha'u dehan lae ona, lae ona duni. Biar Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika dehan atu kontinua, mas ha'u mak dehan lae ona, lae ona duni. Sin, sinál, Ha'u seidauk ko'alia ho Primeiru-Ministru, seidauk ko'alia ho Prezidente da Repúblika. I ha'u husik to'o Maiu, nune'e mak ha'u ko'alia. Karik sira troka? Ha'u basa liman. Buat ne'e nune'e, se sira mak manda, sira troka, ha'u basa liman. Hah? Ha'u tanis ka? Ha'u tanis. Ha'u-nia tempu ne'e, ke tuir ha'u-nia mandatu, falta de'it fulan rua, fulan tolu. Hah? Tantu planu ba oin, se ema seluk mak mai, nia mak halo planu ba oin. Maske deklara ona lakohi kontinua lidera Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno iha períodu oin mai, maibé Alkatiri rasik seidauk ko'alia asuntu ne'e ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo no mós Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Tanba ne'e, oras ne'e daudaun Alkatiri kontinua servisu nafatin bazeia ba Lei númeru 3/2014, ne'ebé aprova ho unanimidade husi órgaun lejizlativa datoluk no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak iha momentu ne'ebá. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, no Segundu Komandante Mateus Fernandes, simu pose husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Akademia Polísia Comoro. Iha kuarta loron 27 fulan Marsu, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak fó pose ba Komandante Jerál foun Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa, no Segundu Komandante foun PNTL, Mateus Fernandes, ne'ebé hetan fiar husi governu atu lidera instituisaun PNTL durante tinan haat. Faustino da Costa nomeadu ba Komandante Jerál hodi troka Komandante Jerál tuan Júlio da Costa Hornai, ho Mateus Fernandes nomeadu ba Segundu Komandante hodi troka Segundu Komandante tuan Faustino da Costa, ne'ebé mandatu termina ona iha loron ne'e. Serimónia tomada de pose ne'e hetan mós partisipasaun husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé de Jesus, membru governu, deputadu sira, no mós família PNTL. Hafoin simu pose, Komandante Jerál foun PNTL Komisáriu Faustino da Costa hateten, instituisaun PNTL foin atinje ninia idade ba 19, tanba ne'e presiza ema hotu nia kolaborasaun atu garante pás no estabilidade ba povu no nasaun ida-ne'e. Tinan 19 ba instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, la'ós ona labarik ida ne'ebé foin makoko atu hamriik. Maibé bainhira konsidera ida-ne'e nu'udar labarik ida ne'ebé atinje ona idade joven nian, no tenta atu hakarak hatene no aprende buat foun balun iha nia vida moris. Iha tinan 19 nia laran, ne'ebé ita hotu akompaña hanesan ou labarik ida ne'ebé hodi bele hatene no koloka nia an katak labarik ida-ne'e iha mehi ba nia futuru, no akompañamentu boot husi governu kona-ba nesesidades ba progresu dezenvolvimentu pesoál iha parte ida-ne'e, dezenvolvimentu PNTL ninian. Esperiénsias barak hatudu ona ba públiku no nivel internasionál katak PNTL, aleinde sei nafatin prepara nia an hodi serví nia inan-aman, nia estadu, governu, no mós hahú tiha ona hodi habelar pás iha rai seluk ne'ebé presiza pás no dame, mak hanesan sira ne'ebé iha tinan 2005 to'o tinan 2007, hamriik iha bandeira Nasoins Unidas ninian, hodi asegura pás iha nasaun Kosovo. Husu nafatin kontribuisaun PNTL nian iha nivel habelar pás iha rai sira ne'ebé sei iha konflitu nia laran. Hahú tinan 2000 to'o ohin loron, PNTL seidauk halo buat barak ba nia estadu no ba nia governu rasik. Só de'it mehi ida katak Timor-Leste nia dezenvolvimentu sei la'o lalais liu no di'ak liu bainhira Timor-Leste rasik hatudu ba mundu katak nasaun ne'ebé seguru tebes iha kontinente Sudeste Aziátiku nian. Iha fatin hanesan, Komandante Jerál PNTL sesante Komisáriu Júlio da Costa Hornai rekoñese katak durante nia mandatu hasoru dezafiu no obstákulu oioin, maibé ho esperansa katak Komandante Jerál foun bele kontinua servisu hirak ne'ebé nia husik hela ne'e bele la'o ba oin. Husu ba hotu-hotu atu apoiu ha'u-nia substituisaun señór Komisáriu Afonso, señór Komisáriu Faustino, Mateus, tanba sira mesak mós sei labele halo buat ida, tanba ne'e presiza hotu-hotu nia apoiu, tantu nivel governu, nivel polítiku, nivel autoridade, to'o ba komunidade, nivel baze, atu apoiu másimu ba sira na'in-rua para sira bele halo servisu. Nune'e mós ofisiais superiores sira, ofisiais subalternu, sarjentu hotu-hotu, atu fó apoiu ba komandante na'in-rua ne'ebé nomeadu ba Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál. Nune'e servisu polisiál ne'e bele la'o susesu, tanba seguransa importante ba ita hotu, instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste presiza dezenvolvimentu ne'ebé di'ak, kapasidade, kapasitasaun ne'ebé di'ak para sira preparadu hodi atende povu nia nesesidade. Enkuantu Komandante Jerál foun PNTL Komisáriu Faustino da Costa moris iha suku Maubara Lisa, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, iha loron 18 fulan Juñu tinan 1974. Enkuantu Segundu Komandante PNTL Komisáriu Mateus Fernandes moris iha Uatucarbau, munisípiu Viqueque, iha loron 2 fulan Marsu tinan 1973. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa promete sei la tolera aktu krime ne'ebé akontese iha nasaun ne'e. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa hato'o promesa ne'e hafoin partisipa iha programa Grande Entrevista GMN iha Bebora. Líder másimu instituisaun seguransa ne'e apela ba joven sira iha Timor laran tomak atu hadook an husi violénsia hodi kontribui ba estabilidade. Faustino esplika katak papél importante husi instituisaun ne'e maka garante povu atu moris hakmatek, tanba ne'e durante mandatu sei la tolera kualkér aktu krime. Ha'u mai atu defende Estadu ida-ne'e, ha'u mai atu defende rai ida-ne'e ho inan-aman sira. Ne'ebé sé mak tenta atu koko hodi destrui, kria instabilidade, ami sei halo atuasaun No, tanba ne'e labele akontese. Timor ne'e labele iha tan ema balu mate. Mate ne'e to'o ona. Molok Timor ukun an ne'e ema lubuk ke mate tiha ba rai ne'e. Nusá mak ukun an tiha ona ita la aproveita hodi kria situasaun ida para bele dezenvolve ita-nia rai ne'e sai di'ak liután. Maibé sei halo tan buat ruma ne'ebé halo ema seluk bele mate. Ha'u hanoin ida-ne'e. Antes ne'e governu liuhusi Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais husi nasionál no munisípiu diskute ona kona-ba krime ne'ebé kontinua akontese iha Dili laran no munisípiu balun. Parte governu mós esforsu hodi buka solusaun ba krime iha rai-laran ne'ebé sai preokupasaun ema hotu nian. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kontinua iha konfiansa ba estrutura PNTL atu garante seguransa ba nasaun no povu. Estadu Timor-Leste iha kuarta loron 27 fulan Marsu tinan ne'e selebra aniversáriu instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 19 iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro. Iha komemorasaun ne'e, governu liuhusi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós fó pose ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, no Segundu Komandante, Komisáriu Mateus Fernandes, ne'ebé Konsellu Ministru nomeia. Ho estrutura foun instituisaun PNTL ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, kontinua iha konfiansa ba estrutura instituisaun PNTL, husi postu komisáriu to'o postu ajentes polísia, atu garante seguransa ba nasaun no povu. Ha'u dezeja nafatin katak PNTL, hanesan instituisaun Estadu nian, i sei ho fiar metin katak sira, ho sira-nia komisáriu foun na'in-rua, ho sira-nia komandante sira hotu, to'o até sira-nia be ajente sira sei serví di'ak liután ita-nia povu, ita-nia país, i hodi garante seguransa ba ita-nia sidadaun, ho bens sira hotu ne'ebé maka ita iha. Prezidente, nota iha progresu ka lae instituisaun PNTL? Progresu iha, progresu iha, é presizu halo avaliasaun ne'e iha tempu oin mai, klaru ke komisáriu foun sei halo ida-ne'e, hamutuk ho governu sei halo avaliasaun, oinsá maka atu bele hadi'a di'ak liután PNTL hodi kumpre didi'ak, portantu, ne'e sira-nia misaun, hanesan PNTL, hodi halo seguransa ne'e ba ita-nia populasaun sira. Prezidente nia haree progresu ne'ebé akontese liu. Progresu maka ita-nia instituisaun ne'e moris, ne'e moris, i progresu ida tan prontu ne'e, maka ita haree katak sira-nia servisu kona-ba prestasaun de servisu ba iha ita-nia populasaun sira la'o. Biar, portantu, ne'e bele ida rua, portantu, ne'e bele komete indisiplina sira durante tempu ne'e, maibé ha'u haree katak em geral PNTL la'o ba oin i hodi kaer servisu ida. Xefe Estadu esplika, progresu instituisaun iha, maibé presiza halo avaliasaun liuhusi governu no instituisaun PNTL hamutuk ho komandante rua ne'ebé foin simu pose ba komisáriu. Prezidente Repúblika ne'e nota katak, progresu mak kontinua fó seguransa ba komunidade, maske iha problema balun komete husi pesoál, maibé em jeralmente servisu PNTL la'o nafatin no fó seguransa ba povu. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, nomeadu hodi troka Komandante Jerál tuan, Komisáriu Júlio da Costa Hornai, no Segundu Komandante Mateus Fernandes, nomeadu hodi troka Segundu Komandante tuan PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ne'ebé sira-nia mandatu remata iha loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dezafia nafatin komisáriu PNTL na'in-rua tenke mantein promesa atu halo mudansa iha instituisaun seguransa. Hafoin simu pose iha loron 27 fulan Marsu ne'e, Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa ho Segundu Komandante Jerál PNTL Mateus Fernandes hala'o primeiru enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Bairru Pité. Iha primeiru enkontru ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dezafia Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál PNTL atu halo mudansa iha instituisaun seguransa durante sira-nia mandatu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu. Katak loron dala uluk ba imi na'in-rua halo servisu, ida-ne'e, Prezidente da Repúblika husu nafatin, hanesan hato'o daudaun ona iha diskursu Prezidente nian orsida ne'ebé ita-boot sira hotu akompaña. Husu mós para ami na'in-rua, liuliu durante mandatu ne'e, halo duni saida maka ha'u hato'o iha diskursu ne'ebé hala'o iha loron orsida. Ne'ebé hanoin ida-ne'e maka enkontru loron dala uluk nian ami na'in-rua nia mandatu, hanesan mós enkontru semanál ne'ebé halo, katak kada kinta-feira sempre halo iha ho prezidénsia. 2019 ne'e, tinan ba mudansa PNTL nian. Mudansa ida-ne'e la'ós la ba mudansa ba parte katak muda ema ba mai, maibé mudansa hanesan parte mentalidade, de atuasaun, i depois os meios i regras oinsá para atu bele selu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak. Komisáriu Faustino da Costa esplika, mudansa iha instituisaun maka atu halo mudansa ba mentalidade, la'ós halo mudansa ba membru polísia ida, husi fatin ida ba fatin seluk. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, nomeadu hodi troka Komandante Jerál sesante, Júlio da Costa Hornai, no Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Mateus Fernandes, nomeadu hodi troka Segundu Komandante Faustino da Costa, ne'ebé nomeadu fali ba Komandante Jerál. Governu deside troka Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál, tanba sira-nia mandatu termina iha loron 27 fulan Marsu ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Governu Timor-Leste fó apoiu orsamentu dolar amerikanu millaun 1 ba Repúblika Mosambike ne'ebé enfrenta dezastre naturais. Liuhusi Konsellu Ministru iha kuarta-feira ne'e aprova rezolusaun governu kona-ba donativa ba Repúblika Mosambike hodi fó apoiu ba dezastre naturais ne'ebé akontese iha sidade Beira. Apoiu hirak-ne'e atu apoia no hatán ba nesesidade sira ne'ebé mak kauza husi pasajen siklone Idai. Mosambike, tanba dezastres naturais afeta ema atus ba atus. Konsellu Ministrus rona tiha rezolusaun ne'ebé preparadu husi PCM, aprova rezolusaun ne'e ho osan tokon ida, 1 milhão de dólares, hodi fó apoiu ba ita-nia maun-alin sira iha Mosambike ne'ebé vítimas ba dezastres naturais. Fó mós apoiu ba governu Mosambike nian. Akontesimentu ne'e akontese iha loron 14 fulan Marsu tinan ne'e, hodi rezulta ema na'in 450 resin mate, no hakanek 1700 resin, no na'in 100 resin dezalokadu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu kona-ba kriasaun Komisaun Interministeriál ba Reforma Fiskál no Jestaun Finansas Públika. Kriasaun ba Komisaun Interministeriál ne'e atu fó dalan ba promesa polítika foun ba programa reforma fiskál no jestaun finansas públikas ne'ebé hahú iha sestu governu konstitusionál. Nune'e reforsa papél no envolvimentu husi membru governu ho responsabilidade ho objetivu to'o tinan 2023 sei elabora parte signifikativa husi lejizlasaun ne'ebé presiza iha matéria ne'e. Aprova mós proposta ba estabelese Komisaun Interministeriál ba Reforma Fiskál no Jestaun Finansas nian. Ne'e halo tiha aprezentasaun ona. Ohin Señór Ministru Finansas aprezenta proposta konkreta hodi hetan aprovasaun husi Konsellu Ministrus. Rezolusaun governu ne'e aprezenta husi Ministra Finansas interina Sara Loba Brites, no sei lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé servisu hamutuk ho ministériu ne'ebé iha responsavel ba área finansas, koordenasaun asuntu ekonómiku, reforma lejizlativa, administrasaun estatál, planeamentu investimentu estratéjiku, petróleu no minerais. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Timor-Leste hetan ona númeru identidade marítima ho aéreu husi Uniaun Internasionál Telekomunikasaun. Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva hateten ho númeru identidade husi Uniaun Internasionál Telekomunikasaun ba Timor-Leste iha área marítima no aéreu ne'e, halo ró Berlim Nakroma no aviaun Air Timor bele utiliza ona sistema komunikasaun emerjénsia modernu nian, nune'e pasajeiru bele mós hetan garantia seguransa di'ak liután. Durante ne'e ita la iha nomor identidade rasik. Ita iha rádiu, ita iha ró ahi, Berlim Nakroma. Ita-nia instituisaun Forsa Defeza Timor-Leste mós iha ró ahi. Ita-nia Polísia Marítima mós iha ró ahi. Ita-nia Ministériu Saúde iha mós ró ahi Cruz Vermelha nian. Mas ita seidauk bele rejistu nu'udar patrimóniu ita-nia rasik. Bainhira organizasaun ITU seidauk atribui númeru ruma ba ita para uza nu'udar identidade ita-nia rasik. Entaun, ita iha difikuldade durante ne'e, ita-nia ró ahi sira kuandu halo viajen ba estranjeirus, akontese buat ruma ita deteta ne'e difisil ba ita. Ho atribuisaun númeru ida-ne'e, ne'e fasil. Ita ema bele hatene dehan ró ahi ida-ne'e husi nasaun ida ne'ebé. Aviaun ida-ne'e husi nasaun ida ne'ebé. Entaun, ITU fó númeru identifikasaun ba ita, ninia númeru maka 550, 550. Ida-ne'e nomor identidade Timor-Leste ninian. Bainhira nomor ne'e iha ona, signifika dehan ita-nia ró-ahi sira, ita-nia aviaun sira, bele rejistu iha ita-nia rai-laran rasik. Antes ne'e ró Berlin-Nakroma uza númeru identidade nasaun Indonézia nian, no aviaun Air Timor uza númeru nasaun Kanadá nian. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN. Atu fasilita di'ak liu pasajeiru nia viajen ba rai-liur, iha tempu badak, Governu Timor-Leste sei halo akordu ho nasaun lima hodi aumenta tan aviaun atu halo operasaun iha Timor-Leste. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva iha nia knaar fatin Caicoli. Agostinho hateten Ministériu Transporte no Komunikasaun koordena ona ho Ministériu Negósiu Estranjeiru atu bele prosesa dokumentus atu bele fasilita akordu entre Timor-Leste ho nasaun lima ne'e. Komunikasoens, iha oras ne'e la'o hela, tékniku sira halo hela komunikasoens, kolabora ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, oinsá maka bele fasilita, bele fó apoia, koordena ba realizasaun, formalizasaun dokumentu Air Service Agreement ida-ne'e. Média cetak balu ne'ebé maka ninia headline ne'e dehan aviaun komersiál foun lima sei mai Timor-Leste. La'ós aviaun komersiál lima, mas akordu. Governu sei halo akordu ho liuhusi asinatura Air Service Agreement ho nasaun sira ne'ebé maka ohin ha'u temi, i ida-ne'e nu'udar dalan para airline sira ne'ebé maka mai, prontu, ninia baze legál ne'e iha, ya. Aviaun sira ne'ebé maka aban-bainrua mai, ya, airline sira ne'ebé maka mai, bele lima, bele liuhusi lima, ya. Portantu, barak liu, di'ak liu, sira bele halo kompetisaun entre sira. Importante maka kompetisaun ne'e iha koridór regra nia laran. Nasaun lima ne'ebé sei halo akordu ho Timor-Leste maka hanesan Malázia, Singapura, Filipina, Brunei Darussalam no Nova Zelándia. Oras ne'e aviaun haat maka halo hela operasaun iha Timor-Leste, kompostu husi Air North, Citilink, Sriwijaya ho SilkAir. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN. Autoridade Nasionál de Komunikasaun fó ultimatu ba kompañia operadór telekomunikasaun tolu ne'ebé to'o oras ne'e hala'o operasaun iha rai-laran atu rejista SIM card. Bazeia ba Dekretu Governu númeru 9/2008, 16 Abríl 2008, kona-ba Regulamentu Prestasaun Servisu Telekomunikasaun no Rede Móvel hateten, utilizadores ba servisu telekomunikasaun móvel iha Timor-Leste tenke rejista. Tanba ne'e, Autoridade Nasionál Komunikasaun fó ultimatum ba operadór sira ne'ebé la kumpre hodi halo rejistrasaun iha loron 31 fulan Marsu tinan ne'e sei selu multa ba governu. Aleinde ne'e, kliente ne'ebé la rejistu SIM card iha operadór tolu, hanesan Timor Telecom, Telin Telkomsel, no Viettel Telemor, sei dezliga permanente. Buat importante ida mak ita tenke trata uluk, ne'e mak haree uluk ba ita-nia rai-laran. Agora, iha rai-laran ne'e mak husi parte Autoridade Nasionál de Komunikasoens, ita implementa daudaun servisu rejistrasaun kartaun SIM card pré-pagu. Ne'ebé rejistrasaun ida-ne'e ita bazeia ba Dekretu-Lei númeru 9/2008, ne'ebé mak regula kona-ba prestasaun servisu telekomunikasoens. Agora, kona-ba servisu rejistrasaun ida-ne'e, ita to'o besik to'o ona ba rohan. Ne'ebé 31 de março 2019 agora, operadór hotu iha devér atu kompleta servisu rejistrasaun iha loron ida-ne'e. Se la konsege kompleta servisu rejistrasaun iha loron ida-ne'e, operadór primeiru, ba kliente sira ne'ebé la rejista, operadór tenke dezliga sira-nia númeru permanente. Ne'e ba kliente. Segundu, ba operadór ne'ebé mak la kumpre ida-ne'e, operadór sei selu multa ba governu Timor-Leste. Agora, multa, númeru ba multa ne'e hira-hira, sei deside husi ANC. Ida-ne'e ami la ko'alia de'it, tanba ida-ne'e ne'e operadór asina tiha ona kompromisu ida ho ANC. Sira rasik deside katak, se ami la kumpre, ami prontu atu selu. Ida-ne'e kompromisu ne'ebé ita halo tiha ona. Iha tinan 2017, ANC fó ona tempu ba operadór telekomunikasaun tolu hodi halo rejistu ba SIM card husi kliente, maibé tanba situasaun polítika, maka estende deadline ba servisu rejistrasaun to'o tinan ida tan. Maske nune'e, relatóriu ne'ebé ANC iha hatudu katak, iha tinan kotuk operadór sira-nia servisu rejistrasaun atinje pursentu 60. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Deputadu Fretilin David Dias Ximenes husu governu atu halo planu hodi hahú identifika restus mortais iha territóriu Timor-Leste. Asuntu ne'e fó sai husi deputadu bankada Fretilin David Dias Ximenes Mandati. Deputadu ne'e preokupa tanba restus mortais barak ne'ebé to'o oras ne'e sei kontinua namkari iha territóriu tomak. Tanba ne'e Mandati husu oitavu governu atu hamosu polítika ida hodi hahú identifika no halot ona iha fatin ne'ebé dignu. Restus mortais be ita-nia erói sira-nian ne'e halo nu'usá, identifikasaun ba sira-nia sepultura sira-ne'e halo nu'usá, ha'u repete nafatin. Ida-ne'e ha'u até resposta ida, ha'u hakarak polítika saida maka ita-nia governu uza para buka tuir sira. Porque momentu agora daudaun ne'e altura ona para ita ko'alia kona-ba ita-nia ema sira-ne'e. Hatán ba asuntu ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Acara hateten, oitavu governu konstitusionál hahú trasa ona polítika ba asuntu identifikasaun restus mortais iha territóriu tomak. Informasaun maka distintu hato'o ne'e, ita transmite ona ba ministériu relevante, ho ita-nia Sekretáriu Estadu ne'ebé mak mós ema veteranus, ne'ebé hatene didi'ak prosesu ne'e, i prosesu la'o hela, i politikamente, kuandu iha komisaun maka presiza atu atualiza informasaun, bele konvida direta. Maibé informasaun sira-ne'e hakarak dehan nian ne'e katak ami transmite tiha ona ba ministériu relevante. Antes ne'e bankada PD iha Parlamentu Nasionál mós propoin ona ba governu atu haree asuntu restus mortais ho sériu. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.